Тыыл үлэ бэтэрээнэ, ытыктыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Мария Иннокентьевна Белолюбскаяны 90 сааһын томточчу туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Күн бүгүҥҥэ диэри биһиэхэ сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буола сылдьаргар муҥура суох махтанабыт. Саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ортолоругар өссө да уһуннук үөрэ-көтө олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро Руслан Матвеевич, Людмила Матвеевна, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Нам улууһа бары киэн тумус туттар киһилэригэр, биир дойдулаахтарыгар, өр кэмҥэ төрөөбүт-үөскээбит Сахатын сирин араас оройуоннарыгар, Намыгар, Сэбиэскэй, партийнай, хомсомуол, судаарственнай үлэлэргэ норуотум туһа диэн үтүө суобастаахтык, үрдүк таһаарыылаахтык, эҥкилэ суох үлэлээбит, биллиилээх политическай уонна судаарственнай деятель Егор Михайлович Ларионовка 85 саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Егор Михайлович талааннаах политик, бөдөҥ тэрийээччи, общественнай политическай деятель, Ыччат эйэҕэс сирдьитэ, хомуньуус партия эрэллээх байыаһа, суут-сокуон уорганнарын дуоспуруннаах үлэһитэ. Эн үрдүкү дуоһунастарга үлэлиир кэмнэргэр улууспут, өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыыларыгар, судаарыстыбаннас бөҕөргүүрүгэр бэйэҥ сүҥкэн кылааккын киллэрбиккин сыаналыыбыт уонна кэнчээри ыччаппытыгар үтүө холобур оҥостон киэн тутта кэпсиибит. Улууспут олохтоохторо итэҕэйэн, эрэнэн, Ил Түмэн Судаарственнай мунньаҕар депутат быһыытынан туруорбуттара. Ол эрэллэрин, итэҕэллэрин чиэстээхтик, бочуоттаахтык толорон кэлбитиҥ. Быыбардааччыларыҥ иннигэр улуус социальнай-экономическай сайдыытын, инники былааннарын, кытыы нэһилиэктэр кыһалҕаларын тус кыһалҕа оҥостон элбэҕи оҥорсубуккун, туруорсубуккун үөрэ-көтө ахтабыт. Ытыктабыллаах Егор Михайлович, дьолунан толору, үөрүүнэн ситэри, иллээх-эйэлээх олоҕу, үлэ үрдүгэр олох оргуйар үөһүгэр, үлэ эргийэр киинигэр, дьон ортотугар үөрэ-көтө, үлэлии-хамныы сырыт диэн алгыыбыт. Эн курдук тобуллаҕас толкуйдаах, дэгиттэр талааннаах туруу үлэһит киһибитин мэлдьи чаҕылхай холобур, суолдьут сулус оҥостобут. Тоҕуһун сааскар диэри тойук курдук дорҕоонноохтук, 100 сааскар диэри сэһэн курдук сиэдэрэйдик олор, күндү Егор Михайлович, дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта Нам улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Юрий Слепцов, дьаһалтата, Нам улууһун депутаттарын сэбиэтэ, общественность. Олох сылаас тыынын бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэрин, дьоллоох оҕо саастарын амарах аргыһа, эйэҕэс эбэлэрин Анна Петровнаны 85 сааһын томтойо туолар дьоһун мааны күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Олох ханнык да түгэнигэр саппаҕырбат санааҕын, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр үгэскин, барыны сатыыр, ыпсарар ыллыктаах өйгүн, сайаҕас, аһыныгас мааны майгыгын холобур оҥостобут. Эн минньигэс аскын, сылаас, ыраас дьиэҕин мэлдьи ахтабыт, күндүтүк саныыбыт. Бары үөрэхтээх, идэлээх дьон буоларбытыгар оҥкул ууран, бөҕө тирэх буолбуккун махтана, астына саныыбыт. Күндү киһибит, чөл, чэгиэн сылдьан, биһигини кытта уһуннук бииргэ буолан, араҥаччылыы, арчылыы сылдьаргар баҕарабыт дииллэр истиҥ махталы, тапталы кытта ыраахтан-чугастан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр тапталлаах күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин, Орто Халыма сылгы ыытар бөһүөлэгин олохтооҕо Мария Егоровна Саввинованы 80 саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн хоолдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрэн-көтөн туран уруйдууллар. Түгэнинэн туһанан күндү киһибитигэр ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат тапталыҥ, дьоһуннаах сүбэҥ-амаҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уруу-хаан дьоһун-мааны дьонуҥ уруйунан уһун үйэлэн, аймах-билэ дьонуҥ айхалынан алгыстаах олохтон, үөлээннэхтэриҥ үтүөтүнэн үөрэ-көтө сырыт, доҕотторуҥ доҕуһуолунан уһун дьоллоох олохтон, дьол-соргу тосхойдун, Кэрэ санааҥ үгүс буоллун, эрэл санаа эҥэрдэстин, ыра санаа куруук ыпсан истин диэн алгыспытын аныыбыт, бары үтүөҥ, көмөҥ иһин махталбытын тиэрдэбит диэн. Эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр кыргыттара, уолаттара, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Энере алыс күн кэргэппит кустугу Ол киэһэ сүрэхпэр саас кэлбит курдугу Билигин да мин эйдибин Кэлиэ хардан тымнан тынарыҥ, чэбдик тыл атын быһынан ылырын, билигин да мин истэбин. Күөх чуумпу хонуган алыйан эрэрин Кемискин саҕахха тайанан кирбитин Билигин да мин эйдибин Харахтан сүппэтэх отуйу кустугун Дьылҕабын эрпэтэх олтоҥуй кишаны Амалун ондотуннаха. Энере аласкын кэргэппит кустугу Ол киэһэ сүрэхпэр саас кэлбит курдугу Билигин да мин эйдибин Кэлиэ сардаана тыымынан тыынарым, дьылҕабын эрпэтэх ол тоҥуй кышаны амалын ондотуннахпар. Кэлиэ сардаана тыымынан тыынарым, дьылҕабын үөрэппэтэх ол тоҥуй кышаны амалын ондотуннахпар. Истерим, истерим. Тапталлаах, күндүтүк саныыр күн күбэй ийэлэрин, өрүү үөрэ көрсөр эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин Евгения Кирилловна Игнатьеваны 75 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн толкуйан туран эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Эн ийэ, эбэ киһи быһыытынан биһиэхэ туохха да тэҥнэммэт ыраас, сырдык холобур буолаҕын. Күндү киһибитигэр киил мастыы кытаанах доруобуйаны, өссө да үгүс дьоллоох күннэри баҕарабыт, таптыыбыт, кууһабыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ уонна сиэттэрэ. Күндүттэн күндү кэргэнигэр амарах аҕаларыгар, эйэҕэс эһэлэригэр Ньурба Убайаанын олохтооҕо Владимир Семенович Осиповка күн сирин көрбүт үбүлүөйдээх сааһынан истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Үйэ аҥара курдук биир тэрилтэҕэ суоппар идэтин киэргэтэ уруулгун туппутунан үлэлии сылдьаргынан киэн туттабыт. Күндү киһибитигэр сылаас сыһыаҥҥа бигэнэн, дьон махталынан угуттанан, тулаҕын сырдата, дьаҥ-дьаһах таарыйбакка, үтүөнэн үллүктэнэн, биһиэхэ дурда-хахха, өйөбүл-тирэх буола сырыт. Төрөөбүт дойдугар Хаҥаласкар уҕараабат тапталыҥ, бииргэ төрөөбүттэргэр истиҥ-иһирэх сайаҕас сыһыаныҥ биһиэхэ үйэлээх үтүө холобур буолар, күннэтэ сырдык сыдьаай, чөл турук, кэрэ эйгэ арыаллаатын, дииллэр ытыктабылы кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ Ньурбаттан, Дьокуускайтан. Таптыыр, ытыктыыр күндү аҕаларын, эһэлэрин, Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, норуот маастара, култуура туйгуна, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, култуура, духуобунас сайдарын туһугар үгүс кылаатын иһин элбэх наҕараада туһааннааҕа Иван Ильич Христофоровы 70 сааһын туолар үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын аныыллар. Күндү киһибит, өр сылларга доруобайдык, дьоллоохтук олор диэн алгыс бастыҥын аныыбыт, эҕэрдэ, эриэккэһин этэбит диэн иһирэх тыллары этэллэр кыргыттара, сиэннэрэ. Орто Халыма арҕахтаах нэһилиэгэр олорор күндүттэн күндү киһилэрин, тапталлаах ийэлэрин, эбэлэрин Пелагея Алексеевна Еремееваны үтүөкэннээх үбүлүөйүнэн 70 сааһынан ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕас алгыстарын тиэрдэллэр. Эн биһиэхэ саамай күндүттэн күндү киһибит буолаҕын, эн эрэ баар буолаҥҥын туох барыта табыллар, сырдыгынан мичийэ сыдьаайар. Таптыыбыт, сыллыыбыт, кууһабыт диэн олус үөрэн, долгуйан туран этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, таптыыр кэргэнэ, чугас аймахтара, доҕотторо. Ый сырдыга оргуй ымалыйар Ырыатын истэргэ дылыбын Тыла суох ырыаннан сындалыйар Көрөбүн дьиктиннэн сырдырын Күүт туран турары аан дойдуга Сири халлаан силбэспит курдуга Санаам тардыһар бүппэт соргуга Хоһоон тахсытын түргэн угумар Ый сырдык ырыатын үөдүктэн Бу хоһоон хоһуйар үчүгэй Ый толбонуттан кый үрдүктэн Ылар тылларым дэлэгэй Үүт туран турары аан дойдуга Сир халлаан силбэспит курдуга Санаам тардыһар бүппэт соргуга Хоһоон тахсыгын түргэн угумар Онтон атын түүҥҥү дьол суох миэхэ Хаарбаттаан сааһырбыт киһиэхэ Сэмээр умсабын ый сырдыгар Миэхэ киирэр хоһуйуу кыдьыга. Аан дойдуга сир халлаан силбэспит курдуга Санаам тардыһар бүппэт соргуга Хоһоон такситын түргэн угумар Үүт туран турары дойдуга Сир халлаан силбэспит курдуга Санаам тардыһар бүппэт соргуга Хоһоон такситын Ырыа ыпсытын түргэн угума Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгин олохтооҕо, күндү кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин Акулина Павловна Лугинованы 65 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы буруйдууллар. Биһиги ийэбит өр сылларга потреб кооперацияҕа эҥкилэ суох үлэлээн, нэһилиэгин, улууһун сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрбитинэн, дьон-сэргэ убаастабылын ыларынан биһиги астынабыт, киэн туттабыт. Кэрэ-мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ иһин махтал тылларын аныыбыт диэн аламаҕай алгыстарын аныыллар кэргэнэ Александр Николаевич, кыыһа Ираида, күтүөтэ Айтал, уола Александр, кийиитэ Анжела, сиэнэ Леня, бииргэ төрөөбүттэрэ аймах билэ дьоно. Педагогическай үлэ бэтэрээнэ Российскай Федерация норуотун үөрэхтээһинин туйгуна, профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара, педагогическай династия биир сүрүннээччитэ, истиҥник саныыр күндү эдьиийдээтэр эдьиийдэрин Полина Степановна Николаеваны үтүөкэннээх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Төрөөбүт Мэҥэ Алданыҥ оскуолатыгар нуучча тылын, литературатын учууталынан, завуһунан, дириэктэринэн үлэлээбитиҥ. Кэлин улуус үөрэхтээһинин салалтатыгар Дьокуускай куоракка педагогическай кэллиэс дириэктэрин солбуйааччытынан үлэлээн, өрөспүүбүлүкэ кадрдарын бэлэмнээһиҥҥэ сыралаһан үлэлээбитиҥ. Тыа сирин 10 оҕолоох ыалын улахан кыыстара буолан бырааттарыҥ, балыстарыҥ, сиэннэриҥ улааталларыгар, үөрэхтэнэллэригэр, туруктаах олохтоох буолалларыгар күннэтэ кыһаллан, тулхадыйбат эркин, тирэх буоларгынан дириҥ махталбытын, тапталбытын тиэрдэбит, эйигинэн киэн туттабыт. Күндү эдьиийбит, үөрэппит оҕолоруҥ үтүө санааларынан, аймах-билэ дьонуҥ алгыстарынан доруобай, чэгиэн буол, уһун үйэлэн диэн күн сирин бары кэрэтин аныыллар Томпоттон, Ленскэйтэн, Дьокуускайтан бииргэ төрөөбүттэрэ. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, күндү кэргэнин, аҕалаатар аҕаларын, эһэлээтэр эһэлэрин, тапталлаах күндү киһилэрин, Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускайга олорор Валерий Петрович Павловы 65 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Эн таһаарыылаах үлэҕинэн, сатабылгынан, үтүө майгыгынан биһиги киэн туттабыт уонна астынабыт. Үтүөкэн киһибит, ыллыктаах сүбэҥ-амаҥ, ахсаабат кыһамньыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт ыалдьары киэр илгэн, кырдьары билиммэккэ, барыбыт тапталыгар угуттанан, аймах билэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕуҥ өссө киэркэйэн, өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, уола, кийиитэ, сиэнэ, Дубайтан кыыһа, күтүөтэ, Сунтаартан, Дьокуускай куораттан, Казахстантан бииргэ төрөөбүттэрэ уонна аймахтара. Мэҥэ Хаҥалас Быраматыгар олорор күндүтүк саныыр киһилэрин, тапталлаах кэргэнин, амарах аҕаларын, элэккэй эһэлэрин Михаил Харитонович Попову 65 саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Биһиги аймаҕы түмэр бас-көс киһибитигэр ахсаабат кыһамньыҥ, сылаас сыһыаныҥ, муҥура суох тапталыҥ, барыбытыгар өрүү бигэ тирэх, эрэллээх эркин буоларыҥ иһин иһирэх тыл истиҥин махтал маанытын аныыбыт. Эн үлэҥ-хамнаһыҥ, үтүөнү үксэтэр олоҕуҥ биһиэхэ куруук холобур буолар. Күндү киһибит, бу курдук олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, ыалдьары билбэккэ, кырдьыыга бэриммэккэ, аймах-билэ дьонуҥ ортолоругар сырдыгынан сыдьаайа, чэгиэнник үлэлии-хамныы, үөрэ-көтө сырыт диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Эйигин куруук айыыһытыҥ араҥаччылыы, иэхситиҥ эҥэрдэһэ сырыттын диэн алгыс баһын сыалыыллар таптыыр кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөтэ, сиэннэрэ. Сибэккилээх сыыларга кырдалларга Сүүрэн көтөр оҕо сааһым ааспыта Ол онтон миин аҕаллыы Күндү көмүс күннэрибин Кэритиэҕэ кэҕэтэн чоргуйара, Куулатыаҕа кыра чыычааҕыллыр, Күн кустугун тутаары, Күөх хонууга көрдүүрү бары Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын, өйдүүбүн. Оҕо сааһым ааспыт кэмнэри сибэккилэ хонуулары. Ыраас ууну ыһыктана сөтүөлүүрүм, Үрүҥ күҥҥэ күнү көрсө тахсар, Түптэ сыта буруота тунаарараласпа Сааһыннаайы харалы чыкка ньургуно Үүнэн тахсар кэрэтин кэтэр Оҕо эрэдэхтэн өйдүүбүн Ийэм илиитин сылаһын Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын, өйдүүбүн. Оҕо сааһым ааспыт кэмнэрин сибэккилэр хонууларын. Оҕо саас барахсан оҥой-соҥой көрүөлээн, оҥо-чоҥо сирдэргэ оонньоон, көрүлээн аастаҕа. Чуорааннары чуктааран, кулгаахтарга дуораһан, чуопчаарыһан кэлэллэр, ааспаттар, сүппэттэр, бэйэбитин кытары олохпут устун аргыс буолан иһэллэр, ааспаттар, сүппэттэр. Сибэккилэр сыыларга кырдалларга Сүүрэр көтөр оҕо сааһым ааспыта Ол онтон мин аҕаллыы Күндү көмүс күннэрэбин Кэритиэҕэ кэҕэтэн чоргуйара Кулатыаҕа кыра чыычааҕыллыр Күн кустугун тутаары Көх-хонууга көрдүүрү бары ханна Ханна буоллар хаһан да буоллар мин өйдүүбүн Оҕо сааһым ааспыт кэмнэрин сибэккилэр хонууларын Ханна да буолларбын, хаһан да буолларбын өйдүүбүн, өйдүүбүн. Уус Алдан улууһун Кэптэни бөһүөлэгин олохтооҕо Маргарита Егоровна Бурнашоваҕа күн сирин көрдөрбүт, орто дойду олоҕун бэлэхтээбит күн күбэй ийэтигэр, эбэлэригэр Уус Алдан улууһун Кэптэни бөһүөлэгин олохтооҕо Маргарита Егоровна Бурнашоваҕа маҥан хаар үҥкүүтүнэн арыалланан кэлбит үбүлүөйдээх 65 сааһынан сахалыы сайаҕас эҕэрдэлэрин этэллэр. Олоххо тапталынан, доҕотторго эрэлинэн, аймахтарга ытыктабылынан сылдьаргар үөрэбит. Өссө да уһун кэмнэргэ олоҕуҥ баай ис хоһоонноох дьолунан толору буоллун. Ыллыктаах ыра санааларыҥ туолан истиннэр. Баҕарбыккын барҕарда, санаабыккын ситэрэ сылдьаргар ис сүрэхтэн баҕарабыт диэн күн сирин бары кэрэтин, үтүөтүн, сырдыгын, сылааһын аныыллар. Кыыһа Лида, күтүөтэ Руслан, сиэнэ Алена, кэргэнэ Гена, хос сиэннэрэ Артем уонна Тимур. Күн күбэй ийэлэрин амарах эбэлэрин Вера Николаевна Корнилованы 65 саан туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, туох баар бары үтүөнү киниэхэ аныыллар. Күн уотугар күлүмнүү оонньуур алмаас таас курдук чиҥ доруобуйаны баҕарабыт. Күн курдук сырдыгынан сыдьаайар, ый курдук ыраас санаалаах киһибитигэр эҕэрдэ тыл бастыҥын аныыбыт, санаа үтүөтүн туһаайабыт. Чэгиэн-чэбдик бэйэлээх, үөрүү-көтүү эҥээрдээх, дьол-соргу тулаалаах чугас дьонуҥ тапталларыгар уйдаран өссө да уһун, дьоллоох олохтон диэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран баһыыба бастыҥын махтал маанытын тиэрдэбит диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, кийииттэрэ. Күндүтүк саныыр тапталлаах күн күбэй ийэлэрин Оксана Александровнаны 60 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник, ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлииллэр, аналлаах алгыстарын тиэрдэллэр. Биһигини бэһиэммитин ийэлии иһирэх сыһыаҥҥынан угуттаан, хас биирдиибит туһугар күннэри-түүннэри сылайары билбэккэ долгуйа бүөбэйдээн, иитэн таһаарбыккар, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар, сылаас сыһыаннарыгар бигэнэн, кинилэр ситиһиилэринэн кынаттанан, олоҕуҥ куруутун чэчирии, чэлгийэ турдун. Кэрэни эрэ кэрэһэлээтин, кэскиллээҕи эрэ түстээтин. Саха алмааһыны кытаанах доруобуйалан, үөрүү үктэллээх, дьоллоох, уйгу-быйаҥ олох куруутун аргыс буоллун диэн иэйиилээх тыллары аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ. Күн сиригэр саамай күндү киһитин, ийэтин, оҕолорун, эдьиийдэрин, балыстарын, уһун кэмҥэ үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит үгүс киһи юрист идэтин баһылыырыгар төһүү күүс буолбут, бэйэтин сыратын биэрбит преподаватель Елена Владимировна Дудкинаны 55 саан туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн сылаастык, истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары үчүгэйи аныыллар. Баҕарабыт кэрэ-мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү, олохтон дуоһуйууну, күүстээх санааны, өркөн өйүҥ, сатабылыҥ, айымньылаах үлэҕэр кынаттаатын, ситиһии сиэттистин, кыайыы кыттыстын, сулустуу, чаҕылхай, толору дьоллоох олохтоох буол. Таптыыбыт, ыга кууһабыт диэн таптыыр киһилэригэр этэллэр кыыһа Ульяна, ийэтэ Ульяна Николаевна, аҕата Владимир Ксенофонтович, чугас аймах-билэ дьоно. Мин бүгүн Короткий.